Cutka, candal, dúinda, córom sára, gadá, címa thelóiya. E hotá iín zodi añáráttu beggún hoó foré dé óile báiyain ókkol, e manúic ibáre hoi faijjúm. Toi yó uggúar nam óilde Tumi Naing. Zodi onoráttu mone hoó dé óile yó uggúare címa thelóiya hoiyóre dhaki faribá. Kiyólla hoilé ítar dhemakor mazé ziín asé iín beggúlun báiyain ókkol surai giri. Yáni dhemakor mazé beggúlun címa thelé dé buddí asé dé. Onorá toó fottí ekzone hoi faro, arek zonor ziníc ekkánore mor ziníc hoón mani, yían óilde surai giri címa thelóiyar ham. Tóile ebar onorá ekkán fottí ekzone cúndor gorí fúniyo sai, e Tumi Naing ite, mani címa thelóiya ite e foijjonto keéngorí aiccé, edún surai giri keéngorí cíkké, íinoré aziyar bidiyót mazé aññí onoré hoiyúm. Tóile onorá bidiyó furustaf sai do, incállah Tumi Naing e címa thelóiyar baabute fottí ekkán zani faribá. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। Assalamu alaikum. Ibár nam óilde Tumi Naing, ze niki Arakan Army hoiyóre zibá guruf asé ibár lidar, yáni címa thelóiya. Novemboror 7 tarikká 1978 mazé e Tumi Naing itar zormo óiye, ziyán Rakhine State-or rajdán Sittwe hoiyóre asé e cóor yíanor mazé. Toi onorá e Tumi Naing ibáre ehón thaimor mazé zendila dekór, yar age kintu endila no accíl. Bolke yó uggúa Yengum hoó dé zaga yíanor mazé tour guide hísafe ham goijjé. Foroborti zaiyóre zibá Tumi Naing asé ibáye Kessengor mazé aiccé, yáni Kessengor mazé giyé. Toi e Tumi Naing ite e Kessengor mazé zaiyóre uggúa guruf lot faiyé, ze gurufor nam niki KIA, yáni Kachin Independence Army. E guruf ibáre zibá Tumi Naing asé yó uggúa Kessengor mazé aiyóre lot faiyé. Ar edún surai giri, edún címa thelé dé ham beggúlun dé asé, e Tumi Nainge e KIA guruf ibáttu cíkké. Tóile 2009 salor Epril macot mazé zibá Tumi Naing asé ibáye ar uggúa notun guruf lot faiyé, ze gurufor nam niki Arakan Army hoiyóre. E foijjonto e guruf ibár lidar. Ar hás gorí e Arakan Army guruf ibáre dé asé Tumi Naing ze asé íte cúdu ekkurí sózon manúic loiyóre cúru goijjé dé. Yáni Arakan Army e guruf ibá, zibá niki Tumi Nainge banaiyé e guruf ibá sirif ekkurí sózon manúic loiyóre cúru ói aiccé dé. Tarfor zibá Tumi Naing asé yó uggúa Kessengor mazé ze guruf lot faiyé, KIA hoiyóre, Kachin Independence Army, e guruf ibáye dé asé e Arakan Army zetará asé ítararé modot gorá cúru goijjé. Toi e KIA guruf ibáye ítararé modot gorónor zoriya e foijjonto ehónor thaimot mazé zedún manúic baijjé ítarar gurufot mazé prai 30,000 foijjonto manúic asé. E zibá Arakan Army hoiyóre guruf asé, e guruf ibát mazé ehónor thaimot mazé bottoman soledde cómoit mazé 30,000 foijjonto manúic asé kintu tarár gurufot mazé e KIA hoó dé guruf ibáye modot gorónor zoriya. Kachin Independence Army e guruf ibáye taráre modot gorónor zoriya. Toi e Tumi Naing ite, mani Tumi Naing zibá Arakan Armyr lidar asé, ite dé asé cúdu Arakan Armyr lidar no, bolke ULA hoó dé yíanor chairman. Toi e ULA long form óilde United League of Arakan. Toi yíaloti Tumi Naing ebong tar dhaáiyor fottí uggúa maincé surai giri gorá cúru goijjé, yáni e címa thelá ham gorá innín cúru goijjé. Toi zené bók tarár surai giri tarár górot, kintu kín Ruáingar muntu kessú no. Hás gorí sóiyi hotá óilde Ruáingallá fanga loron hoilé asán hotá no. Toi bidiyó céc goríyum, bidiyó céc goríbar agottú añár torfóttu Tumi Naingollá uggúa lati ar fottí uggúa Ruáinga mozlum ókkolólla selut ar dilottú dua. Toi acá gorí e bidiyó tuáñttú becá beci bála laiggé, becá beci interest laiggé. Zodi bidiyó gom laiggé dé óile bec maincóre bidiyó share gorí do, ar tuáñr opinion bidiyót mazé hámaká comment gorí zanaiyó. Faijjó dé óile bidiyór mazé uggúa like do, ar bec maincóre bidiyó share gorí do, because bidiyó becá beci important, becá beci interesting uggúa bidiyó. Bidiyó ibá furustaf sai dé yíanolla, gura sai dé yíanolla, first to end sai giyé dé yíanolla becá beci cúkuriya hás gorí añár torfóttu. Toi abar dóilla óiyum onorar hañsé ar uggúa notun bidiyó loiyóre, interesting bidiyó loiyóre. Toi e foijjonto bidiyó céc goríyum. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.